Aphrangsi puthot nanglitum pen jo apor keme long pen kachetong thu long apot neli ning arongpiklo. Neli ke kethekpik abang, kachinipik abang kali, inut kethek thenei angbong pen sitame kethek thenei abang lo. Lasi laso angbong pen sitame neli kachiniji aphan kabor-i kamatha dolo. Ining arlo si kaike dover titi pabarbe, sita non apor abang ke neli rat angno neli arje nangcheklanglo. Lasi kachinine nei kethek thenei abang sitame nanglitum aphan lam chok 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 cheche alam paklang arelo. Sitame nanglitum neliphan nangkelang pidun bom apot nanglitum aphan ning aklong pen choro parpiklo. Pini nanglitum pen chethan dam kangtung alam abang ke lalo. YouTube alam aputhak si pini abang chethan ponji, kopine alam kali. Lasi pini YouTube alam aputhak chethan dam lonang, lasi non cheng pon phinang. Lasi ladak lasonsi atheke en pon do, YouTube along nangli lam arjan thappo, non neli ason thakthak. Nanglitum tame selampo, thappo, nanglangpi abang avedet. Anke nangli klem ingtungtedetpo. Ai komantu ne abang ke subscriber abang down thuare. Amat nangli klem ingtungtedetpo. Mate klemkledetpo ma. Labangso alam si nangtum pen chethan dam ingtunglo. Ahoklo, lake abangphutin along sitame doveklo lake. Atheke neli methang mata lason kamatha dodo, athe neli non an abang ke video penang an dolo, video lam kethan lok ta video ingkoi. Le ave sita krepho ba lapuson laso apar abat kedo tahai pamini. Sitame neliphan nangkelangpi abang ke ke-ong neilo bang. Kano puji bang 100 anta jenten. Lasi bang 100 kele aphan abang ta neli methang amat cheser aret, cheser aret, chetherak meset. Ne monit atum nangpuji amethang amat si cheser aret. Amethang amat si kachepafem aphan matha bon, lasi methang cheser aret. Lasi neli kamatha dam abang ke lalo. Neli sitame labangso YouTube channel kangpu pen kopine ason rat aphan kapachini thekji mene, rat atum tame ithi ithi bak alam ke nangchinidunji mene, labangso pen apotsi neli sitame kaike apor tame lapuson lam abang nangthanlo, mate neli ke-share sitame bor-idetlo lalo. Lasi ladak neli son thakthak komane atum keklem atum dopik tahai. Lasi halatum keklem atum aphan sitame neli aning kepabobdun lapu kali, aning kepathedunji aphansi neli bor-ipo. Mate non apor sitame nangtum pen laso alam si thanpo. Lasi nangli YouTube along viewers kavedet apot keklem ingtungtedet apot, ingtungtelo mate klemkledetpo, ingtonkokpo, laso abang matha nangne. Nangli klemnon, nangli damnon, chunchetik, plengpletik, nangli klem ponbomnon lalo. Neli kipudam ke. Lasi neli ethe theni nangtum aphan nangthan ponpo, labang ke selam abang ke ington nangnelo. Mo arnisi nangli lam arjan, nangli kepeklang, nangli video kaselam, mo arnisi nanglangpi abang dovekji lake neli si kipulo. Lake nanglitum chechiniji, nanglitum pu selam bom selam bomnon. Video ingkoi upload det ta kelang aphai ke bangkep le bangkep. Video 30 upload det ta bangkep le bangkep. Seta mo nangliphan komantu ne laso kelang aphai nangli chemanghu setji je, men men masi nangrungplakji lalo. Lasi nangli keselam ington nangne lapen mo arnisi arloji lalo ning kapathe alam mate lake ahokveklo. Lapen hini kaselam ahut dei, lam arjan kaselam cheng ke majok ta choklim pen selam thekthelo. Lam kaningje sitame kacharli pen kethekpetpelo. Lasi nelitum ta bihek angko pen school kedun ahut ke A B C ke kaporhe kethek, kethek, ketheklo seta ketok kethekthedet. Seta charli bomsi kethek. Lasi ilitum YouTube, nangli inut YouTuber lo ba nangli YouTube channel chungpulo putangte kelang aphai abang ke avedet tahai. Athe kopipo nangli kaselam chokchedet, konane chekeng-o-edet. Video clip ke la ladak ke laso clip kebi nangji adim bibedet, jo lapuson pen apot nangli Halaso aputhak apot chelang thunon. Chelang ra konatsi kechokche ma ako kepechok ponji aphan puthot a-video abang ke lapuson klempon. Lapu dambom dambom te mo aphi ke thekserpo, kaselam palang me-opo, komatsi nangli channel kelangledet abang langvekpo, lalo hini abang ke. Lapen kethom abang ke lalo, trading ni non malom kachethangbom. Pini penap kopi alam lo chethangbom. Laso alam apot nanglitum ri tarlip dunnon. Komantu ne ke konane KYF along tong ho. Lasonsi kaprek kaprek hedi alam ahormu nangkeklang do. Lapen mate lasonsi komantu ne ke prekchik ason di nangli theklong pute halaso aputhak apot nangpaklangnon. Jo, lapuson jongsi nangli klemponlo pulo tangte nangli channel kelangledetji alam asi ave lapen langvekji neli pudak. Lasi lason thomlo nangli ning chibi nangji, nangli kaselam ington nangne, nangli arnisi arluvekji, lapen nangli kaselam along kopine kechokche dolang ma kaiketa kachelang akenangsotlo, lapen kethom abang ke non chethangbom kopima laso alamthe aputhak le nangli paklangdunnon lapen thandunnon lalo. Lalo, lasi neli nanglitum aphan kejutsi chethan abang lalo, ilitum monit atum, monit along abang ke lalo, encourage, mate itum aphan courage nangkepidun abang ta dopo lapen discourage atum ta doji. Sitame nangli ning nangkepathe mate ning nangkepabi dokok sita nangli ning oi nangne, ning nangkepabidun, discourage nangkepidun sitame, kopine nangli kechokche dolang mate chepakeng nanglang pusi nangliphan nangkaningjedun, lapusi nangliphan nangjedun, lasi nangli ning bi nangnelo lata. Lasonsi nangliphan ning nangpathedun ta nangli ning arong are nangne, nangliphan ini lapu athak pen nangkaningjedun chot atum ta do tahai mene. Sita kadokave mate lapu pet pu kalidet tahai, sitame nangli un-an ke kaiketa mane labangso keklemji aphan, kaiketa video ka-upload longverji aphan le nangli matha pon iknon, lapen klemdam iknon. Lalote nangli channel arnisi ke kelang aphai pat vekpo. Lake neli si kipu alam chot kali, nangli methang dang thek chetheklongpo. Lalo, lasi pini nanglitum pen chethan long apot neli ning arong olo, neli ke nanglitum aphan pachoklim lapen paklardak pen than thekthe, lake neli kecheng pen ningje tanglo. Lasi sitame neli kabor-i pensi nangtum aphan nangthan longlo. Lasi pan alam le chethan chot lonang pini abang. Kardom kadokave aphan tame. Dome thang.